have a lot of accidents in our area, and I think the biggest problem of that is the people didn't have respect for the rules of the road and also for the speed. Kusoleke abantu abali-15 kwiingozi ezahlukeneyo kwiphondo laseMntla Ntshona kule mpelaveki. Umphathi wesebe lezemfundo kuphondo loMakapa, umnumzana uFundlekati, uxaka bukhali ingxelo zokudlwengulwa komntwana oneminyaka emihlanu xeshikweni esuka esikolweni ebheka ekhayeni. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni lisigxeke kabukhali isiganeko sokudlwengulwa komntwana oneminyaka emihlanu eBizana. Sinamkele kwiindaba zethu ngokuhlwanje andamba indodwa andamba nophumza sikhumba neyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Kule mpelaveki nje kuphela abali-15 abantu abasweleke kwiingozi zezithuthi ezahlukeneyo eZirast kwiphondo laseMntla Ntshona. Isebe lezothutho nokhuseleko kweli phondo likhuphe ingxelo nalapho libongoza abaqhubi kuba bangayityesheli imithetho yendlela. Nangona uphando lusaqhutywa kodwa abahlali kwimimandla ekwehle kuyo ezi ngozi barhanela isantya nokuqhuba phantsi kweempembelelo zotywala njengonobangela. Zonke iingozi ezenzeke kweli phondo kwisithutyana seentsuku ezimbini zihlasimlisa umzimba. Kwingozi yangoLwesihlanu abantu abangama-23 bebesendleleni esingise esingcwabeni ngethuba kusenzeka ingozi kwasweleka abantu abane ngoko nangoko. Ukanti kwenye isithuthi ebesihambisa abantwana kwisikolo iZirast Combined sigaxeleke engozini nalapho abasindileyo bebalisa indlela eyenzeke ngayo le ngozi. Iteksi ebendikhwele kuyo iye ya-overtaker. Omnye umama wamkhuza umqhubi emva koko yangqubana nesinye isithuthi. Abantu bebendicinezele. Le ntwazana igagene nengozi isiya esikolweni ukuya kufunda. Umakhulu wayo uthuswe kukungena komnxeba. Ndifumene umnxeba usithi iteksi elayishe abantwana baseZirast iyatsha. Ndabe ndibuzwa ukuba uphi urori. Abahlali bemimandla ichaphazelekayo batyhola ngelithi ukutyeshela imithetho yendlela, isantya esigqithisileyo nokuzincinca ngobhelu lomsele beqhuba kunobangela wezi ngozi. We have a lot of accidents in our area, and I think the biggest problem of that is the people didn't have respect for the rules of the road and also for the speed that they are driving with. That's a big problem for us. Isebe lezothutho nokhuselo loluntu eMntla Ntshona likhuphe ingxelo ethundeza abaqhubi ukuba balandele imithetho yezendlela latsho lisithi oyena nobangela wezi ngozi usaphandwa. Kushiyeke nje iveki phambi kokuba umbutho we-I-IFP ubamba umsitho ukuphehlelela umqulu wayo wezithembiso zonyulo. Umongameli weli qela uVelenkosini Hlabisa ukwibala lezemidlalo kwaMgqomo kwaMashu nalapho ekhuthaza abantu ukuba babe yinxalenye yomsitho wabo wokuphehlelelwa ngokusesikweni kumqulu wezithembiso noza kubanjwa kule veki izayo ngeCawe. Kwisithuba seentsuku ezisixhenxe iqela le-I-IFP linethemba lokugcwalisa ibali Moses Mabhida xa besothula umqulu wezethembiso zawo phambi kolonyulo lalo nyaka. Kanti namhlanje liqela likummandla wasemzumbe nalapho liza kukhuthaza abantu ukuba babe yinxalenye lomsitho wabo wange-10 kaMatshi. I-I-IFP kwalapho ukugaya ivoti ukulungiselela umhla wolonyulo lukazwelonke. The history speaks loud for us, especially in the province of KwaZulu-Natal, for many infrastructural development and the economic programs that we had, which we believe that when people afford us an opportunity, we'll continue where we actually ended. Abathandi beliqela le-I-IFP bathi kuninzi abakulindele kweli qela, kanjengoko zininzi iingxaki ezibathe mbende kweli phondo laKwaZulu-Natal nekuquka kuzo intswelangqesho nezinye. Ekulindele kakhulu kubaholi bethu mhlambe ushintsho lempilo yomphakathi, kakhulukazi intsha engasebenzi esikubonile in the past 30 years. Kunentsha on daily basis sizazibalo zokukhuphuka kwentsha engasebenzi. Mhlambe sinethemba lokuthi uhulumeni mhlambe uma uhulumeni wenkathe engaphatha isifundazwe noma uhulumeni nationally kungaba noshizo olungenzeka. Uthi akhwele eqongeni umongameli weli qela umnumzana Velenkosini Hlabisa waqinisekisa abahlali balommandla ukuba umbutho we-I-IFP ujolise ukuhlutha intlaka emlonyeni kumbutho we-ANC. Iqembu lenkatha inkululeko kulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal yilali namathuba amaningi khona
ukuba lihlwithe uhulumeni ukuze libe impendulo kuzo zonke ingqinamba lesifundazwe esibhekene naso. Ukwathi eliqela lijongise ekubeni sisombululo seengxaki ezijongene neliphondo laKwaZulu-Natal kwanoMzantsi Afrika uphela. Iqembu le-IFP will be presenting a solution that will revolve power closer to the people, that will ensure crime is fought at the closest point of where the community is. I-IFP ifuna ukuthabatha umhla wolonyulo njengosuku abaza kulisebenzisa ukunika imbeko kongasekhoyo uNkosi uMangosuthu Buthelezi ngegalelo lakhe kweli qela nakwiphondo laKwaZulu-Natal. Ziyanda izikhalazo zabahlali ngokusilela koRhulumente bobambiswano komasipala. Umasipala waseKurhuleni kwiMpumalanga ngomnye owambethwe ezingxaki zokuhanjiswa kweenkonzo ngelixa abahlalutyi bezopolitiko betyhola ukungabi nasakhono solawulo kooceba ababekiweyo ngokuba ngunobangela wale mingeni. Abaxolanga abahlali kukungazinzi koRhulumente bobambiswano komasipala. Kumasipala waseKurhuleni abahlali balila isimbonono esinye sokuwenxa kokuhanjiswa kweenkonzo. Ukanti bakwathe iindawo abahlala kuzo zijike zalithafa lolwaphulo-mthetho. Sihleli lana akekho ozayo ositshelayo ukuthi what is what. So siyazama into eziningi siyazizamela siyazenzela la ekuhlaleni. Siyalungisa izindlela sifaka ama-addresses. In a whole, you know, Ward 72 as well as Ekurhuleni, you know, the residents have to fight for themselves when it comes to service delivery. If we don't report it, nothing gets done. Umhlalutyi wezopolitiko ke umnumzana Kidibone Phago uthi kusekho umsantsa ovulekileyo kulawulo lomasipala loceba ababekiweyo nto leyo ebangela ukuba kubekho imingeni yokuhanjiswa kweenkonzo. The challenges of coalitions are actually many, and it looks like we haven't really found a way of putting down regulations that would strengthen the question of governance. But I think what really comes along with that is the challenges of understanding the leadership role, especially for councils, municipal councils. So in other words, when people are elected in councils, they need to understand that the role of council is the highest decision-making body in the municipal structure. Kambe abahlali bathi eyona nto bayifunayo kukubonelelwa ngurhulumente. Umphathiswa wezemfundo kwiphondo laseMpuma Kolweni umnumzana Fundile Gade usigxeke kabukhali isenzo esingaginyisi mathe sokudlwengulwa kwentwazana eneminyaka emi-5 eBizana ngoLwesihlanu weveki ephelileyo. Utsho ememelela kumaqumrhu ezomthetho ukuba akhawulezise uphando kuze umrhanelwa ajongane nengalo yomthetho. Umphathiswa wesebe lezemfundo kwiphondo laseMpuma umnumzana Fundile Gade uzigxeka kabukhali ingxelo zokudlwengulwa komntwana oneminyaka emi-5 xeshikweni isuka esikolweni ebheka ekhayeni. Okwangoku umsasazi ingxelo zisesketshi kodwa osekwenzekile kuba silisebe sithetha namapolisa nefemeli kananjalo sizama ukufakana umlomo kwakunye notishara besikolo khona ukuze kuvulwe icase ngaphakathi kananjalo namapolisa nawo avule icase. Nethemba ke lokuba ezintswelaboya nale migegemba ithe yenza isiganeko sibi kangakanana zawuthi sijongane nengalo yomthetho kodwa ke uphando lusaqhuba kwangoku nje. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu ezonxibelelwano kwinqaku lethu langaphambili ngengxaki komasipala nabaphantsi kwenkqubo yorhulumente wobambiswano. Urhulumente ubambiswana wona hayi awusebenzi tu. Sibonile komasipala abaninzi usuka apho balwa ngezikhundla iinkonzo azizebantwini.
Ngomnye wabantu abaxhalabileyo ngobamasipala ubambiswano. Kaloku siyayazi zemhlophe into yobana ngabantu bahambe ungabikho ubona ngasonye ungabikho mvisiswano. Akungoku oomasipala ababambisaneyo bangakwazi uhambisa iinkonzo ngoba bayathembiselana. Unobangela loba iinkonzo zingeze eluntwini ngenxa yoba lo nalo ufuna uba sesikhundleni. Akebe kucabangela bona ngempela benzele umphakathi ngoba ukutosana kwabo kuyawuhlumeza kakhulu umphakathi. Uba iselwaso lento yalento enhlanganisela lena ijongwe ngenye indlela ngoba isimoshela ixesha futhi ichitha nje nemali zethu. What if kukhwaphiliziwe xa kukhishwa lo bekefakiwe? Mina ndibona urhulumente obambiswana umsasazo we-right. Kodwa akekho right apha kumasipala ukuza phansi. Kodwa pha phezulu ndibona uba angasilungela kuba izinto zingalunga ngokutshetsha umsasazo. Uzolani kaDosini Ncanda uthi ayethusi tulonto ngoba kaloku balwa ngezikhundla into abayenzayo endaweni yobabase inkonzo luntwini uthe kuchikitsha eKartgop. Mawande Qhinebe Chophela uthi msasazi wami yoyikisa inene kuba siyayazi injongo zalamaqela azifani so xa kufuneka bebambisene ixhala kukuba izaba ngulo atsalele ngapha lona atsalele ngapha ya kodwa ke mabakhe benze sibone uthe seXhorha. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Intshatsheli kumdlalo wamanqindi kudidi IBF uSivenathi Nontshinga ubongoza urhulumente kuba axhasa umdlalo wamanqindi. Igqiza leendaba zethu belityelele lembethi manqindi apho ikhoyo inkaba yayo eChicken Farm Cebukuhle Monte eMpuma Koloni nalapho usapho lwayo luvakalise ukuzingca ngelityendyana neliphumelele lo mdlalo eMexico kutshanje. Ngomhla wama-20 kuFebruwari ngethuba uSivenathi Nontshinga ehlangatyezwa lihlokondiba labantu kwisikhululo senqwelomoya samazwe ngamazwe i-OR Tambo exwaye intshinga yakhe yodidi lwehlabathi elityendyana elinama-25 lalibona ilanga emva ekhaya eChicken Farm eMonti likhule lithanda iintlobo-ntlobo zemidlalo utsho unozala unkosikazi Phindiwe Nontshinga. Bekuthanda udlala zonke izipoti ebezidlala wesebethanda kakhulu isoka uzothi ku-age of 9 years watshintsha wawuya kwi-boxing. Sithe sobona ke uba hayi uyikhuthalela i-boxing sahamba somthungela ushoti samane siyombukela ke bebedlala mosezitratweni eziphunzana wamane edlala ke engulo muntu uthuleyo ke ndimane ndimbuze ke mna ke sive i-boxing ungayiyeki nje because ayikufanelanga but uye wakhula waqhubekeka nayo sathi sazohlala apha eChicken Farm. Ku-age of 12 years ndambona uye ezimisela kwi-boxing amane udlala nasemdantsane abuye winile enazo nee-medals so wayiqhubekeka ke ngoku utata ke wamxhasa ke ngoku wamthatha wamtreyina ke ngoku athi azoba kanti ule ntshatsheli ayiyo namhlanje. Unkosikazi Nontshinga uthi nangona ibisika kabuhlungu inimba xa unyana wakhe exhimfwa ngamanqindi kodwa inkxaso yakhe nomyeni wakhe ayigungqi nakancinane. Bendiyazigquma ke mna kandiboni ngathi kunzima kuye andifuna ukuphosisa but siphele sibukela because silapho simxelela uba sizomxhasa because umntana ufuna usapotwa kwinto yakhe ayidlalayo. uSivenathi the special one Nontshinga ke uthi akukho lula ukuzenzela igama nakuye ibingumnqantsa ukungqengqisa indoda yaseMexico ngophotho. Akululanga kodwa ndisatsho nangoku wewedwa nawo lamaphupha xa ungena ebhedini ulala pha wewedwa wabonayo wewedwa nemibono la mibono leyana uyinikwa nje ithi lonto phakama ukholwe bayiza kwenzeka. Yintshinga yesibini kaNontshinga le kaloku ngo-2022 walalisa ngophotho kwayimbethi manqindi yaseMexico kudidi ye-IBF ukanti ngoku isikhalazo sakhe sesokuba umdlalo wamanqindi apha ekhaya awuthathelwa ngqalelo njengoko kusenziwa kumbhoxo ibhola ekhatywayo iqakamba nomnyazi ukanti abaninawe bakhe sebeqalile ukuzilolonga kuba nabo befuna ukuba ziintshatsheli kanye njengosivenathi Nontshinga. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Tinguntsiki Noyiya eChicken Farm eMonti.
Osemashishini kwisixeko saseGqeberha eMpuma Koloni baseka iqonga iGqeberha's very own ngenjongo zokuba osomashishini abasakhasayo bafumane ithuba lokuthetha ngeembono zabo bakwazi nokuncedana. Eli qonga likwayiyo nendawo yolonwabo kwaye oku kwenza kube lula ukuba lifikelele kuninzi lwabantu kwesi sixeko. Kwanjengegama lalo Umsitho, iGqeberha's very own eli liqonga elisekwe kwiinyanga ezili-12 ezidlulileyo ngabasunguli balo uMafa Bavuma kwakunye nolonwabo Phethani. Esi sibini size neliqonga ngeenzame zokuza nesisombululo ekukhuliseni uqoqosho lwalo mmandla waseGqeberha kwananjalo nokuza nolonwabo kubantu balo mmandla. It's a simple concept yokuzama ukukhulisana in terms of business, ufuna ukukhula as a person nokwakho, and the opportunities ezinikwe nezinye artists ezikhulayo, even though siba national artists, but there are artists ezizalentika zakwazi ukukhula. Even is an impact because we get one of the artists as a local sesibona kwezinye event ezinkulu bezibawelo bakhona namnqono wodlala kuzo. Kanti nosomashishini abasakhulayo bawuvala umlomo indlela lo Msitho othi ubancedise ngayo ekukhuliseni amashishini wabo. It's one of the best days that I've had in business, and it's also one of the best days going forward in networking, meeting other small businesses. We appreciate that this is happening actually in the township, and it's actually happening responsibly. Imvumi kwanabantu bathi lo Msitho uzisa uthulumanco kwanethuba lokunxulumana nabanye abantu. The art sector in whole in the Eastern Cape gets to benefit when shows like this get to be put on. We don't always have to go to big festivals. What this platform has done for us is to really get in touch with the reality and the people that we need to talk to get to certain spaces. Abaseki beGqeberha's very own bathi bathanda ukuqhubekeka nalo Msitho nanjengoko ujolise ekukhuliseni uqoqosho leGqeberha. Nansi Imozulu yanamhlanje neyangomso noThabile Makhaphela. Bukela mekhaya bukela kaloku indaba apha kuchannel 163 ku-DSTV zibhexeshwa nguye kaloku umamqwathi umadikela mnake igama lam kuThabile Makhaphela umamthebungoza. Namhlanje nangomso nansi kaloku imozulu. Bethu kaloku sesivela kakhulu kebukela kujonga kuMzantsi Afrika ngokumandla kakhulu ingqondo zethu kaloku zemvula imimoya ukutshisa ukuqatha kakhulu bukela kwabukolanga phaa kaloku lapho lapha ko-Gauteng ko-Pretoria phaa ekuseni futhi bevuswa nguye kaloku la 70 degrees baqhubeke futhi nomukelo wam nesuku phaa kaloku ngoSethu ekhatshwa ngawo kaloku futhi loo mafu phaa koThabazeli futhi bevuke ekuseni ngayo la 21 ngaqonda wakho ibukelo amaphantsi naphezulu sivule kaloku phaa eMpuma Koloni indawo ezifana phaa kaloku Alvani ekuseni futhi ngo-14 degrees baqhube nemini beyisonga ngo-28. Imozulu phaa ibukela kumbindi eMzantsi Afrika apho kaloku kuse-Free State njengaphaa kaloku Velkom encamini elaphondo kwasekuseni phaya nguye kaloku la 70 degrees baqoshelisa iminyabo futhi ngamafa kephi nezo zitshiza nezemvula ka-32 benjeje phaa ephondweni futhi kuseNtshona Koloni indawo esifana kaloku Fredendal phaa kunqome futhi kwasekuseni ngamafu nezo zitshiza nezemvula ngamashumi 3 ekhatshwa sisithandathu naphaa kowusa kwasekuseni futhi ngo-18 degrees zibenje ndiphaa kaloku ephondweni lona ziphaa koNorthern Cape koKurumanti kwasekuseni ngaye la 15 degrees baqhube mbukelo omhlapha ekhaya ngamashumi 3 ekhatshwa sisithathu futhi. Nansi kaloku bethini imozulu phaa liphole lapha eMzantsi Afrika njengaphaa kwindawo esifana North West eRustenburg kwasekuseni ngomso ngo-17 degrees bahambe ngembukelo balisonge futhi lasuka lokhu ngamashumi 3 nje ekhatshwa siso ezosibini naphaa koKlerksdorp kuyatshisa phaa ekuseni kanti imozulu apho sikhoyo bethu kaloku lapha kaloku eGauteng kumantla weliphondo ePretoria ku-17 degrees bavala imini ngamafa ngephi phaya ka-31 naphaa kobukelo phaa koJohannesburg futhi encamini yeliphondo ngo-15 ekuseni benjeje phaya kumantla apha eMzantsi Afrika lelo phondo kaloku phaya eLimpopo koThoyandou kwasekuseni phaya bevuka ngo-17 degrees kuyatshisa bukele ekhaya phaya koMusina ngo-20 bavala imini futhi ka-36 benje nje phaa kwakhona bukele phaya koMpumalanga indawo esifana phaa kaloku esikhukhuza beziphaluka ngaye kaloku la 19 degrees benjalo futhi kwakhona futhi gqibele ivalo lwasuku ngamafu njangephi ka-35 degrees nasembabala bukele kucoke kamandi yonke imini kanti xa sivala kaloku sisonge imozulu yethu phaa ngephondo lesokugqibela kwaZulu Natal ePongola ku-19 degrees bayivala imini futhi bukele abashumi 3 ekhatshwa sisihlanu kanti phaa koFryhead ekuseni ku-6 degrees bethona ke itsho imeko apha kwam mna ndithetha kangaka xesha limyawule. Bukelo ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.